Wahé abi ummi lôn sayang, aneuk tatunjang ileumèe beuna, intan sikula seureuta meudagang, muphom aturan huköm agama, dak maté tanyoe. Tawoe bak Tuhan, nyan keuh aneuk nyan nyang baca doa. Dak maté tanyoe tawoe bak Tuhan, nyan keuh aneuk nyan nyang baca doa. 7 thon aneuk. Saboh aneuk ban saboh jeuet keu aneuk. Itanyoe tujoh gohlom teuntèe ban tujoh ureueng. Ka nyoe. Hireuen lôn Teungku bui, watèe keunong 11 itu aneuk, 11 aneuk. Ma 11 aneuk jeuet keu bui. Kaméng lam situ itu aneuk dua aneuk, ban dua aneuk jeuet keu kaméng. Nyoe tanyoe ureueng, nyang lahé rumoh ka teuntèe ureueng nyan. Pat sa beugöt. Hi nyoe hi ureueng. Akhlak sigoe-goe setan. Kana nyang keujeuet le that ureueng chik maté wab aneuk. Memang nyawöng ajai bak Allah, tapi seubab ka lé aneuk. Dari manyak ikon batat. Té meulakèe beutroh aju. Ban han geubi kai beuntak-beuntak. Mak pèng. Yah laptop. Han jeuet nyang second, beu nyang barô. Yah keureta, han jeuet nyang murah, beu nyang meuhai. Di abu cukok rhueng lam blang. Nyang keujeuet na ureueng 40 umu, ngon geuntot droe ka teukeujeuet-keujeuet. Tiep uroe ibeuntak lé aneuk. Na ureueng barô 39 ureueng ka teulah igoe, pakon én igoe ngon aneuk. Le ureueng-ureueng nyang menderita ulah anak gara-gara salah didik. Meunyoe gohlom na pendidikan agama, akhlak gohlom bisa tateumpa, nyan gohlom teuntèe jeuet keu ureueng. Watèe singoh droeneuh maté, paléng-paléng jeuet keu musoh droeneuh, kadang-kadang di donya kon ka meunyeusai na aneuk lagèe model nyan rupa. Le ureueng dum óh ka tuha stroke, pakon ulah aneuk. Di mak pih óh ka tuha ka lé darah tinggi, jantong ka meubak-bak, pakon ulah aneuk. Nyan mi hi sagai ureueng, akhlak gohlom teuntèe ureueng. Aneuk droeneuh nyan hi sagai manusia, akhlak gohlom teuntèe manusia. Maka nyang ka neujok keunoe mi, maka dukungan bak droe-droe sibagai wali murid beuna. Bèk sampai neujok bak teungku keunoe u dayah, bulat bak teungku. Bèk bulat, ikan sapo. Di woe rumoh urusan droeneuh, ai duek keunoe nyan ka jeuet urusan kamoe inoe. Nyan meunyoe dua-dua tagotong royong, óh i gampông buet droeneuh, óh u dayah buet kamoe, aneuk pasti insya Allah berhasil. Tapi pasti that, paling mungkin Allah Taala nyang bi pertolongan. Maka jih geupeurintahkan lé agama seujak umu 7 thon geuyue seumayang. Pakon meumeucéh umu 7 thon, padahai jih gohlom balek, nyak teubiasa. Berarti artinya didik aneuk seujak dini. Malah ho ka adoe-adoe ulôn tuan nyang gohlom meukawen, ho ka peumuda-peumuda ulôn tuan nyang mantong SMA, seujak jinoe droeneuh ka jeuet didik aneuk. Hai Teungku, kiban cara lôn didik meulôn kawen gohlom, bak droeneuh akan lahé meureutôh droe keuturonan lam keuieng, lam teuôt droeneuh le that bijéh nyang akan jeuet keu manusia. Meunyoe jinoe droeneuh gadôh ngon bakong, lahé aneuk akai seutôt. Droeneuh uroe nyoe beu-o neuseumayang, lahé aneuk beu-o seumayang. Droeneuh uroe nyoe pancuri, lahé aneuk meutabiat. Droeneuh uroe nyoe galak neumeucewek, bergaul bebas, teulahé aneuk iturot. Droeneuh uroe nyoe beu-o hadir bak majelis taklim, na beuet hantom neujak, singoh na peue neukab-kab igoe aneuk neujak beuet han ijak. Pakon? Gen nitreun kheun awak nyoe. Bèk sampai kasih sayang tanyoe keupada aneuk hana kualitas. Sabab kasih sayang na dua macam. Na kasih sayang berkualitas, na kasih sayang hana kualitas. Teuh nyang hana kualitas lagèe kasih sayang binatang kepada anak-anaknya. Binatang kasih sayang kepada anak. Buktinya, manok watèe teungoh pajoh-pajoh umpeuen, hana ithèe ro meugilhô aki aneuk, kriek imeusu aneuk, krak ibeuet aki. Kasih sayang ayam kepada anaknya. Nyan ayam jeuet ih. Tapi kasih sayang berkualitas bukan deungon peue nyang ilakèe tabi. Mak HP jok, pakon sayang. Pakai droeneuh mi, neujok HP. Terutama nyang meuteumé beuet-beuet. Nyan leubeh carông jih eu HP daripada droeneuh. Peulom bak YouTube. Tacok, a agim, ente deuh, game. Ka TikTok. YouTube nyan hana filter. Tangieng luwa, nyang deuh luwa dalam. Ma meunyoe roh ingieng lé aneuk geutanyoe mata ubeut, peucap. Kasih sayang berkualitas bukan deungon peue nyang ilakée tabi. Hai ku abeuh ma ideh sidroe hék kuma keuwon. Ka keucok aneuk po gampông, pakot sayang. Maimoe sabe di Teungku. Bah bimoe jih ideh, bah neumoe droeneuh i rumoh, singoh neukhém 'oh tuha. Uroe nyoe teungoh neukhém, uroe nyoe droeneuh seunang, singoh teuh tuha payah moe. Tirayeuk ka idrop, pakon S2. Kamoe. Aneuk phon ka ipeugah S2, aneuk keudua ya inong ka ibahu lé gob. Ka iseumanoe meulasah, pakon ka imeusyokoloh. Mawalom. Baroe jih takhém-khém, taéh sajan, teuh tuha meupayah tamoe-moe, adak meudeh miet 'oh tuha bék lé moe. Moe aju 'oh muda, jih pih bah bimoe di hidayah, singoh akan senyum bersama. Di akhirat juga kita akan senyum. Timati gaya Bapak Camat beunua jih beuet Quran bak kubu, jih talkin, jih dang imum seumayang, jih meudoa. Doa aneuk hana meuhijab karena trok até. Karena setiap doa yang até itroh makbul. Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, mak lôn. Neupeujoh siksa ateueh ureuëng syik lôn. Neupeuluwah kubu ayah lôn. Tapi taharab doa bak ureuëng Samadiyah mak gohlom teuntée, walaupun taharabkan tapi hana pasti, sabab nyang jak Samadiyah gohlom teuntée serius. Ka taundang geujak. Peulom teuwot. Na tajép, tajok ie, tabi kupi. Na ceukah lom. Intinya, adak pih doa gob diharapkan. Kita punya andalan. Aneuk agam, saleh. Ya inong, salehah. Maka teuh maté bék neukeubah pabrik keu aset. Teuh maté bék neupike aset rayeuk lampôh sawét. Bék tapike aset paleng raya moto Innova. Bék tapike aset nyang paleng rayeuk nyan rumoh takeubah keu jih. Aset yang paling besar ketika kita mati adalah anak yang saleh salehah. Dia Bapak Camat bunoe, uroe nyoe masalah sabu-sabu narkoba han lut lé peugah ngon dakwah. Tapeugah hai deungoe. Ideungoe hai patéh. Tayue jak beuet han mungken ijak. Kiban cit, sejak muda mereka jangan sampai iteumé lingkungan rusak. Tamat SD, tamat SMP atau tamat SMA, langsung laju lam pesantren, kurong inan padum blaih thon. Ketika dia keluar, iman sudah mantap, iman sudah besar, kemudian amalan sudah luar biasa. Nyan akan terhindari biasa. Mana lagoe sidroe dua dak pi ka i dayah meutre, meuka i dayah pih na nyang meutre, polom hana i dayah. Nyan cara tapeuseulamat aneuk uroe nyoe daripada lingkungan nyang hana sehat. Neukheun sejak uroe nyoe payah mulai tadidik mi, karena donya uroe nyoe ka parah. Macam-macam dum ka tadeungoe persoalan. Bunoe na ureuëng nyang ka tapeugah iteujeuet caci ulama, na lom pat Jakarta ka iteujeuet peusaban Nabi Muhammad ngon Soekarno. Pajan nyan? Jameun nyoe. Na lom ureuëng nyang teujeuet peukhek Nabi Muhammad. Pajan? Jameun nyoe. Maka hidup di zaman ini kalau tidak siap luar dan dalam pengetahuan yang memada, akan rusak aneuk-aneuk geutanyoe. 7 thon aneuk tayue seumbayang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna tajaga, hai bang, hai bang, beuna tajaga, bék bacut rayeuk taparoh u blang, hai bang, keu aneuk agam. Yue gulam raga bék tajok cangkoi seureuta parang, hai bang. Sayang, didikan hana sayang, hai bang, didikan hana. Lom. Wahé abi ummi lôn sayang, aneuk tatunjang ileumèe beuna, intan sikula seureuta meudagang, muphom aturan huköm agama, dak maté tanyoe tawoe bak Tuhan, nyan keuh aneuk nyan nyang baca doa. Dak maté tanyoe tawoe bak Tuhan, nyan keuh aneuk nyan nyang baca doa. 7 thôn aneuk. Geumanok teucok piet bak deungon lagu.